Kegedean. Enggak lah, kolomnya. Bener-bener sih, Bro. Kemarin kita nggak timbul. Kemarin ya. Apa? Siapa? Apa? Bisa. Yang cakep mah dibedakin. Gong gede, begini dikit. Gong gede sedang begitu. Kecil. Dulu hidupin tes 1 2 1. Tes 1 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Meli beserta istri tercinta Ibu Nani yang kami hormati. Dan yang kami hormati Bapak Lurah setempat yang punya wilayah, juga yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor yang kami hormati. Juga yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia teruntuk Bapak Saibul Hajat. Moga-moga Allah memberikan Bapak Saibul Hajat diberikan kesehatan, amin, diberikan rezeki yang banyak yang barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hari pestanya biar udaranya menjadi udara yang cerah. Kami serombongan dari Lenong Sinar Terang yang punya alamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Baiklah para hadirin sekalian, untuk acara yang pertama di malam hari ini, lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Kita putarkan dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Gunung jatuh di Bang Tarik, Bang Badar, buat Cik, Bang cik. Bahagia sekeluarga. Biru, biru bukannya kain, biru, biru bukannya kain. Kalau kembang melati jatuh di tanah, sakit rindu marintik bukannya main, sakit rindu bukannya main. Kalau jantung hati ada di mana? Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kaki, di gambar wayang-bayang. Siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Anak satu semata wayang. Tarik yang hilang buat Bapak Haja sekeluarga, ibu kami semua. Sipir ada kenapa layu? Sipir ada kenapa layu? Kalau jambu hijau jatuh di tanah, dipikir ada jangan terlalu, dipikir ada jangan terlalu. Kalau memang jodoh masa kemana? Terus, terus, terus. Monitor tambahin dikit lagi. Versi selamat datang kami kirimkan teruntuk keluarga besar Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, Bapak Meli beserta istri tercinta Ibu Nani. Semoga pestanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kami kirimkan salam hormat untuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro atau Bapak Mandor yang punya wilayah. Juga kami kirimkan untuk semua para pedagang yang di depan, yang di belakang, samping kiri, samping kanan para pedagang. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, biar dagangannya habis, duitnya kumpul. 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 Kumpul, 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 kumpul. Mandor, kumpul mandor. Pemusik Lenong Sinar Terang semangat ya. Semangat. Main di rumah Ibu Nani, Bapak Meli. Iya, semangat. Kalau rokoknya cukup, Cukup. Kopinya cukup, makannya cukup, semangat kerjanya. Semangat. Iya. Ini mah di rumah bapak kita ini mah. Iya, semangat. Semangat pokoknya. Juga kami kirimkan teruntuk para tamu undangan dari yang jauh maupun yang dekat yang sudah hadir. Semoga ingat aja Mas Sinar Terang Bang Dodo. Iya. Ingatnya merokoknya super. Aduh, benar ya. Kita puterin dah dengan sebuah lagu Jari-Jari Bunga Siantan. Selamat mendengarkan. Buat Bunda Nani, Bapak Meli. Sayang. Hati. Jalilah jali beras tumbukan sayang, jali-jali beras tumbukan. Kalau saya mau cari yang rada bagusan. Tarik mak. Jali-jali bunga siantan. Siapa Bang Dodo yang gendang Bang Dodo? Oh, Bang Pentil. Oh, Bang Pentil. Yang rumahnya cakep. Oh iya dia. Tapi bininya galak. Gitu-gitu juga bininya dua gitu. Aduh. HP-nya dibanting si ampe. Dua bininya. Tukang gendang. Kami bingkiskan teruntuk keluarga besar Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Semoga berbahagia di hari pestanya. Semoga habis pesta biar usahanya juga lancar Bang Dodo ya. Biar laris usahanya. Juga kami kirimkan juga di sini teruntuk juga kami kirimkan teruntuk Bang Plen. Bang Plen. Salam. Namanya yang lain apa? Itu kan lambang kekuatan. Kekuatan. Iya. Plen itu artinya kebo jantan. Iya, benar ya. Disebutnya Bang Plen. Ya. Semoga terhibur selalu, orangnya baik hati Bang Dodo. Percaya. Sekali sebut aja udah super satu bungkus. Iya benar. Dua kali sebut, tiga kali super. Iya. Pensuper namanya juga, Bang Plen. Iya. Aduh. Sri ada Sri. Ada. Ada Mas Edi. Ya kalau ditangkap dibawa saja. Iya. Waduh. Terlalu. Orang istri saya lagi sakit gigi. Oh, Bang Plen tuh. Iya, Bang Plen yang punya wilayah. Itu. Yang baik hati orangnya. Iya. Dari tadi ribut aja Bang Plen. Mana Gambang Sopian katanya. Sama-sama super tadi. Alhamdulillah Rabbil alamin. Maknum. Mek. Maknum. Mek. Terima kasih untuk Bang Plen ya, yang punya wilayah dari keluarga besar Saibul Hajat. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagang semuanya noh, yang di jalan maupun yang depan, belakang, samping kiri, samping kanan, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis duitnya. Kumpul. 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 Kumpul, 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 kumpul. Mandor kumpul, mandor. Mandor kumpul. Ya, teruntuk tanggal 8 besok Lenong Sinar Terang akan manggung di kawasan Kampung Pondok Kelor di rumahnya Bapak Agus Muslim, anak dari Bapak Jaro Ucang. Ya. Oh iya iya. Jaro Ucang untuk Sabtu. Dan pada hari Minggunya tanggal 9 Lenong Sinar Terang akan manggung di kawasan Kampung Belimbing Beting atau di Pergudangan Beting hari Minggu malam Senin. Iya. Dan malam Seninnya tanggal 10 yang pestanya Bapak Lurah Haji Maskota dihibur dengan dangdut full dari Jawa Timur, Adela. Adela. Ya sekedar informasi ya Bang Dodo. Iya benar. Iya. Ya kita hibur untuk tuan rumah maupun para tamu undangan maupun Bang Plen, kita puterin lagunya Setambul. Selamat mendengarkan. Buat Abang Plen, buat Bapak Hajat sekeluarga, buat tamunya semua-semua. Buat yang punya depan, ya buat Bapak Ucing yang punya mekar kondang. Bayar. Buat Bang Pelen, Mak. Iya. Abang Pelen. Pelen. Ntar lagi salah nyebut. Saya mah takut lupa salah nyebut. Iya, makanya pelan-pelan. Plen, Plen. plen. Ada gocengnya ya. Ada dem orang loyar, dem orang bijak. Dem. Tanah tinggi jembatan papan saya. Kalau kemana pergi, pulangnya kapan? Tarik Bang Adam. Galang biru-biru, aduh sayang. Biru-biru bukannya kain. Buat Abang Plen. Galang kembang melati, kembang melati, jiwa manis jatuh di tanah. Galang sakit rindu Bang Plen, sakit rindu bukannya main. Galang jantung hati. Gila. Ini si sinar terang tampil beda luar biasa ini. Tukang kendang rokoknya apa itu? Jinggo dia mau. Hah? Jinggo. Udah Bang Plen ntar lagi ngambil bungkusan. Habis gentong nggak ada itu jinggo. Banjarmasin kapal-kapal udara. Kalau saya tidur mendusin bapak melih. Belek gede. Abang Plen dengar suara gambang dari sinar terang. Udah dikirimin udah. Belum. Saya nyanyi tuh dikirimin udah telepet. Apa ditunda sih saya? Aduh, kabar baik, alhamdulillah. Ini buat saya ini. Terima kasih. Iya. Kalau mau joget-joget mamsir tuh ke depan. Buat Bapak Hajat sekeluarga. Saya nyanyi memang nona, bukan sengaja saya. Kalau buat menghibur hati yang bingung. Terima kasih buat Neng Ami sama semua. Kalau rapat apa kita lihat. Kalau sayur bayam memang saya tumisin. Gimana apa yang abang pakai tiap malam saya tangisi. Air kalau tidak karena bulan. Kalau tidak kita mandi di hari. Kalau tidak karena kawan. Tukang kendang semalam dibagi kali semangat sih. Kecil-kecil ke bininya 4. Nambah lagi aja. Iya. Kemarin si Asi dijadiin juga sama dia. Pantesan bolopet. Oleh-oleh di kota-kota raja saya. Kalau boleh dibawa saja. Warung bingung aduh marinti, warung labingung gedong sawangan. Hola. Buat abang Uceng. Kalau beli bis mandi, beli bis mandi, jiwa manis sepanjang kali. Hola. Kalau hati saya bingung Mak Rinti, hati saya bingung bagai layangan. Kalau sedih menangis, kalau sedih menangis, jiwa manis sepanjang hari. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Di sini kita beralih ke irama lagu-lagu dangdut. Bagi kaula muda maupun tua yang mau bergoyang hiburan, Untuk memeriahkan hari pestanya Bapak Saibul Hajat. Silakan yang senang bergoyang ya di dangdutnya Sinar Terang.